minsan kadin nga nalipatan. Ti ayat ko ken kangawan ninggana, ti anak ko ket natay gapuken ka. Tumakder ka ket agdayaw ka, di nga kita enti problema. Lagi pem dagiti kariken ka, yeg mo amin kanyak dadagsen ta puson at tuyak di kanto panawan. Pinili ka tas may sana hadipen ko nga mangibingay iti banghelyo. San nga dagiti makita ti pagtalkan, iti pamati ituloy mo naman na. Dinganingen ti dibek ti demonyo, nga mangupay ken mangidep tayat mo. At tuloy ka kadandanin di tiyempo, aging gamalpas biag muto'y daga kanon truman di kanto panawan. Kasi awan patenggana, napnutrago daytoy kararwa, pinunasam amin ragit ilulwa. Uray adu ti pagpadas ti biag ko, agdayawag lataken ka o apo, agtuluyang agserdiken ka ama. Tiyak agdandanagen at datalnak naken, agtaleka di nakto panawan. Uray adu ti pagpadas ti biag ko, at dayawak nataken ka o apo, agtuluyang agserdiken ka ama. Jagagdandanagen at datalnak nagen, agtaleka di nakto panawan. Agtaleka di nakto panawan, agtaleka di nakto panawan.
lubong ket padasan na mangpanag ti karawang agbiro ka dito'y lubong endin met masarakan awan pudno nga pakap na kam enggatapo ti masarakam ni Jesus laeng makap na kararwang ni Jesus laeng makap na kararwang isulaeng makabalbaliw biyag mo ikan nakatpudno nga talna ayat rago pa'y inayon na ni Jesus laeng makap na karawang urayat dati kinabak ng kendayaw magunod mo ken ka awan ni Kristo awan talna ditabiyag mo doni patay ket tumawag to awan serbit kinabak nang mo ni Jesus laeng makap nagkararwang ni Jesus laeng makap nagkararwang isulaeng makabalbaliw ibiyag mo ikan nakatpudno nga talna ayat rago pa'y inayon na ni Jesus laeng makap nagkararwang kendayaw magunod mo ken ka awan ni Kristo awan talna ditabiyag mo doni patay ket tumawag to awan serbit kinabak nang mo ni Jesus laeng makap nagkararwang laeng makap nakararwang isulaeng makabalbaliw ibiyag mo ikan nakatpudno nga talna ayat rago pa'y inayon na ni Jesus laeng makap nagkararwang ni Jesus laeng makap nagkararwang ni Jesus laeng makap nagkararwang adat mana ngajak kamu adat lugar ngajak na panang ngemti may sa ngamukunan na ni Jesus isut ada di tuy puso idiot pudno pudo una
baybay, panawag may pamilya, Espiritu't mangsuro kanya, set ko amit nga biyag ko, agpaling bendisyon, yak nga mo, mga sabati na nga to, mangibingay, ayat iti apo. Uray may sa panagbasol mabalbaliwan, yaman unay binak na aramatan, agpaling bendisyon, isulaing pagyeto, uray na nga tunga bantay, nasatek uray baybay, panawag may pamilya, Espiritu't mangsuro kanya, intet ko amin nga biyag ko, agpaling bendisyon, agpaling bendisyon, isungaing pangget ko, uray na nga tunga bantay, lasatek uray baybay, panawag may pamilya, Espiritu't mangsuro kanya, intet ko amin nga biyag ko, agpaling bendisyon, intet ko amin nga biyag ko, agpaling bendisyon. Adunay di mangituglakpay, kanta na yung adda pagdanaga, aming sangkat nungaka, katno agpatengga, at nangatanam na magtunaya, et nuada matnagat ay ngata, ay magtulong kanya sa dinutan. Kangatuan na tangatan at tayabak kita nagkayat ka akas sa ilan kay tangatan sumapat ka inadake
Pumiktik sa payer, di bagyo magpaser, at tayat ka manen, at tayat ka atas kagilan, jay tangatan sumapat ka, dinadakit alay wanita, pagtayat ka atas kagilan, pagtayat ka atas kagilan, jay tangatan sumapat ka, dinadakit alay wanita, pagtayat ka atas kagilan, pagtayat ka atas kagilan, pagtayat ka atas kagilan, pagtayat ka atas Ikapay na umagayen, kita ka malinga aramiden, apay nga di ka makonsensya, inal daw nga agbasbatul ka, agpan panunot kan-an, sakpay nga mala daw ka, madangkan tapod nung adalan, talikod am day tapag pagpasulam, mabiru kam tipod nung nga pakaragsakan, kunam magsikakit Kristiyano, MC biyag mo na punot gulo, panagbalbaliw met tinapanunot mo, di mo amuno kasano, dala ka lang day tagayen, ipa kong babam day tabagin, Jesus siyasit kam, sitiyat mo ket maalam, tetabiyag mo mabal kaliwan, agpan panunot kan-an, sakpay nga mala daw ka, madangkan tapod nung adalan, talikod am day tapag pagpasulam, mabiru kam tipod nung nga pakaragsakan, may nga aldaw ket sumamo ka, isang wanan tinamarswaken ka, husgaan at aramid mo ipaganat pagturuan, isu nga agpan panunot ka, agpan panunot kan-an, sakbay nga mala daw ka, madangkan tapod nung adalan, talikod am day tapag pagpasulam, mabiru kam tipod nung nga pakaragsakan, isu nga agpan panunot ka.
napudno ken nasantuan. Jesu Kristo napumi ubong tibiyag ken kaasi kagsakal na ken liwliwat inted mo kada kabuama agyaman kam ken kapo itidakkel nayat mo indisyon mo eti parabol mo kada kami nga anak mo hintay nga ron agmay-may ka mangipukaw itinagan na panagdayaw en panagyaman hindi syunay na in palakang agyaman kang ken kapo iti Di panagayat ti Diyos yakpulos sa marupot inaldaw marikrik nakiin nagpanagiyat umay man ti todo talgawin no bagyo dintuag balbaling tiyapo nagimbag yagserbi ti Diyos sa naayan naragsak uray kadsanuman panagbiyak kading numan napapanak kading numan napagnaak espiritong kanayo na sumipsibay kanya sumang testifika dal na ken pililiwa lumabay daket sarigna nagimbag yagserbi ti Diyos sa naayan naragsak uray kadsanuman panagbiyak
paglasing, awan sakit, ket nagranyag, nga agin init, ket awan kon aksang hangin. Awan nga ta, Jesus tikas kenta, ang tuturay, nabileg na tanho. Kita ngadmit at dayaw kenta, ipaglaang ningaw, sikat ari Diyos ni aming Jesus, maikarikat aming dayaw na santuan agang
ay gunagan mo. Apo ikang nagdaya mo, at ko'y ganito'y biyaro. Insalakan na kang apo, imay ka dito'y daga, manghangita, nagtungpal kay Diyos, kapag basul ko, hanging kay di tanem, hingga diya'y tangatang, hitag ay gunagan mo. Imay ka dito'y daga, mangpakita, nagtungpal kay ti Cruz, gapot basul ko, hanging kay di tanem, hingga diya'y tangatang, hitag ay gunagan mo. Hitag ay gunagan mo. Hitag ay gunagan mo. Hitag ay gunagan mo. Jesus na imbag ka, Jesus na imbag ka unay, awan pagbut nga, naadaak kita presensya. Jesus na imbag ka, Jesus na imbag ka unay, agyaman ak Jesus iti amin apitik ti puso. Manakabalin ka unay, awan pagbut nga, naadaak kita presensya. Manakabalin ka unay, agyaman ak Jesus iti amin apitik ti puso. Inik ka nakibiyag ko, di sa umang silaw kanya, inik ka espiritu. Kenam na matiinal daw, inik ka nakitalge. Di kararwak na pluwantan na, sikat mangipapaay. Amin ama sa puko, Jesus na imbag ka, Jesus na imbag ka unay, awan pagbut nga, taadaak kita presensya. Jesus na imbag ka, Jesus na imbag ka unay, agyaman ak Jesus iti amin apitik ti puso. Agyaman ak Jesus iti amin apitik